Wa kaham tongo, buphang kaham tongo. Thangya de. Pogwi thangna ta kisa jaga. Doigola ses wngkha mani tol wngkha nai bai thangkha. Athuk kore Doigola joto sap wngmani. Kaisa tonglak. Abo to, o jaga ban thainani jaga, boron simi ayang o lama kinar jora, lama phasing thaka hwnkhe bwswk twi lomno. Mo twi oro lama thainani bagwi khe ayang twi lomya sa do. Thainani position kaisa tongo, iko yango o tola kaisa birat kotor tongo, amo khe motamuti twi sogwi o onek. Athuk kore Doigola mane kirmo da. Kirmo da. Koi poribar tong? O bango ayango khai. Nokha. Bwtang habwi tongkha sa bo. Omo thukle. Hingke thana kya? O phangnang bali mano hwno. Tini 31 October 2025 o jaga hwnkhe Twi Chakma kami, Twi Chakma kami hinwi hin sinijago. Chwng oro visit tini kaisa program o kami amchaini lukurok chwng bai malaina muchungjago. Muchungjago hwnwi chini je Village Development Monitoring Committee ni block ni je leaders ano inform khlaikha, inform khlaimani yagulo borok kaisa time sankha, o time no tinini salno ang rikha, riwi akoi ang phaikha, phai akoi o amchaio naiphaikha, onek swkang 35 year old wngkha oro haphaimani. Agi chwng majaro habo. Hai phano oroni problem rokno borok ringkha chwng khe ba chwng oroni okra chakra tei kami amchaini lukurokno phai malai phaikha ta. Bongni tamo bwtwi problem tong, tamo nai, obono twi chwng tini phaimani ta. Hingkhe o phaimani uddesho hwnkhe obono chwng chini Tiprasani bolong walwng jekhane sekhane lama kwrwi wngwi tongkha, chwng bono bahai khe lama khlai rinani, porijaknai kwrwi wngwi tongkha hwnkhe, school kwrwi wngwi tongkha hwnkhe, porijaknai school no jahate chwng sorkar bai salai chwng rinani, hwnkhe nini tam hinai, oro bo thangwi chai thanani moto kaisa chwng tamo khlai ri man, borok chwngno tini sarwkha. O samani bisingtwi chwng tabuk chini committee salainai, immediately chini je package ni group o chwng abono dai rinai, plus kami amchaio ang naio, obo hai hatai rogo belai naithok hataimo, ang khe rangchakni hatai hinmano, ani je bektigoto personal ni bwkhao hwnkhe, o hataio chwng kaisa naithok hati khlainani bagwi chwng uansugwi tongo, hati kotor khlaina bagwi uansuk tongo, tamni bagwi uansuk hwnkhe o Tiprasa, Tripurani Tiprasa rok jahate chwngsasa wng manani, pohor wng manani, o kamini cherai rok jahate sikkito somaj wngwi bwchai mannani, oboni bagwi chwng tini o kamio chwng visit khlai phio ta. Obo hai jaga to tong sir, je naithothok jaga swnamjaknai bahai rok to tongo jaga. Bo hai nuk phai khe. Ang to thangwi nai khai wngo nini o twi kwthang thangwi tongo. O twi kwthang thang tongma jagano chwng ban thenani bagwi kaisa tabuk swnamnai. Ban thewi, ban no hingra chini bono lake, kotor lake thenai. Thewi nai bono aro chwng a charge khainai, a phiyoknai, o a phiyogwi jahate kotor kotor o amchaini lukurok jahate aro bini kaisa income khlai manani. Chwng kwbangma a jagani kaisa create, je job create khlai bono job ri manani moto chwng abo tini naikha ta tongo o jaga. Obo aboni bagwino ang belai kheno rangchakni hatai si hinwi tongo bono. O jagano chwng belai kheno choice khlaikha. Obo tabuk National Highway nini Agartala to Khowai, Kamalpur, direct nini phatar hao thangnani, nini Assam thangwi bo pai manio. O lama belai important. Aboni bagwi chwng tam ma khlainai bono, Chwng Tiprasa thansani yapri hinwi chwng je khlai tongmani, o yapri no chwng tei bwskang aguna bagwi nai chwng joto lukurokno kobogo. Tei jara sikkito somaj tongnai, rang ri gwnang, borokno bo ang koio je phaidi kami amchaio chwng bahai khe chwng chini kami amchaini lukurokno naithok tei develop khlai mannai. Phaidi jotono pal khe chubalaidi, kha baksa wngdi, yak baksa wngdi, tei chini uansukmano naithok khlaina bagwi jotono agugwi phaina bagwi kobogo ta. Sir, nwng o samung rok buphuru chengjak hinwi uansuk tongo, jeta samung khlaijak hinwi. O samung to chwng chengnani bisi dwk glak, chengwi no thanai twrwk twrwk, tamni bagwi hinkha hinkhe tabuk to hakrani jora phai tongkhe watwi pantwi kwrwi kha, o jora o no o samung rokno chengjaknani bagwi already chwng uansuk lai tongo, tei government bo sai tongo je nongni je scheme, project ni, o project no dati no submit khlai di hinwi borok chwngno bar bar sai tongkha. Chwng abono dati no project no submit khlai, o kami amchai tei o jaga o kaisa chwng town de khlai man, abo chwng chesta khainai. Abo suda ani chesta bai wngglak, sara Tripura bini chini jara sikkito somajni borok joto chwngno phai chubamani bising tinai. Tei chwng personal chini package ni theke chubainai o kami amchaino teibo naithotok chwngsacha khaina bagwi chwng uansugwi tongo ta. Norok tini bo bodol ba sab sab phai. Chwng to oro phainai bodol to kaisa no, ani nahormung to norok nugwi tongna. Ang choiryawi no jekhane sekhane thangwi lukurokni bagwi tamo khlaimano uansugwi tong himwi tongo. Chwng tabuk oro chini bodol hwnkhe National Liberation Front of Tripura Uri Group ni wngwi nai ang president soyung ni je Prosenjit Debbarma alias Hastepha hinwi sinio, tei chini logi phaijak General Secretary Bidyadhar Tripura, tei tongo chini Suren Debbarma, bo High Level Committee ni member, bo Food Civil Supply ni secretary tongo agibo, tei chini officer rok oro kwbangma phaijak. Tei bobo hai khe chwng bwskang yapri sana bagwi tini obono teibo o kamini borok bai chwng koklam salaikha ta. Hambai, nono jotono hambai. Chwng phaimani karon khe chwngno Twichakma kamini je bororok bar bar request khlaikha borokni area phai nai phaidi hinwi. Hingkhe chwngbo tini iro phai naikha borokni iro tam khlaiman, bai khe develop khlaiman. Phai nukha je jaga bo tongo iro chwng bobishoto kaisa city hai. Mane town swnamwi tisanani amtwi hai kha chongkha tei iro nukha je sluice gate rok khainani moto bo twi tongo, mane twi sa tongo. Aro bobishoto chwng sluice gate rok kaisa khlainani hinwi uansuk tongo. Sir, o sluice gate ni bisingtwi Tiprasa rokni oro tamo development wngwi man? Development bolte iro to twi manthokya bises khe. Twi ni crisis tongo. Aro theke twi tisawi onek upokar wngo, tasara mui kuthung thai kuthung rok khlainani ba bak khlainani bo twi ni dorkar tongo. Hingke iro jodi water reservoir kaisa wngkha hingke borok abono bebohar khlaiwi bobishoto kajo nangano tei borokni rang puisa phainani lama wngano. Sir, buphuru simi chengjaknai obo samung? Chengjaknai to tabuk chwng apatoto nai thangkha, nai thangma pore chwng chaplainai, chaplai busuk doti khlaiman chwng chesta khlainai. Sir, yang tei khe twi phainani lama rok, twi rok phaijak wngmai rok to tong? Twi phaijak bolte? Mane twi kwlai tongnai, wngmai twi bahai khe mannai, obo hai rok. Tongo, ibo to twi kwthang, twi kwthang already twi chole tongo nukha. Khe bwskang o twi o twisa jodi khaikhe sir, oro rogo to park rok bo swnam mwjak mani mano. Abo to ulo uansukjaknai tak, apatoto chwng focus khlainai twi no reservoir khlainani, aboni pore gana gini jokhon develop wng phai no aphuru park rok bo khlai mano. Chwng joto kisu twrwk twrwk buphuru tam khlai man abo uansukjaknai ta. Hambai. Norok tini sal sal phai visit khe phai sir. Chwng iro phaikha chini NLFT Uri group ni okra president Hastepha, tei ang nije Bustung general secretary, tei chini officer rok bo tongbai. Hambai.